6 жасқа толмаған балаларға арналған фильм. Көңілді қалалар, көңілді далалар, бір жолды табалар, көңілді балалар. Ойнаймыз, ойнаймыз, ойынға тоймаймыз, маманды қандай көп біреуін таңдаймыз. Ұшқыштар қарыш кер, жұлдызға барып кел, мерімді дәрігер, кел бізге дәрі бер. Ой, қандай әдемі мамандық әлемі, самғаймыз, самғаймыз, мамандық таңдаймыз. Үйреніп аламыз, көңілді баламыз. Көтерені көрсет, сынақ алам сенен. Сұрақ емес қиын, сынақ емес қиын. Көтерге ол сәнгер, дизайнері күйгін. Арқаны сап кенге, беріліпсің әнге. Мен отырған мына кеңсемізді сәнге. Үйдің үшін сәндер, кеңсені де сәндер. Атаймыз біз оны интерьер дизайнер. Кітап өрнектері, кімнің еңбектері, көркем деген оны баспа дизайнері.